Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗсем те кил ӑшши тупрӗҫ. Патӑрьел районӗнчи 11 тӑлӑха хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Театрта 70 ҫул. Совет Союзӗн халӑх артистки Вера Кузьмина «Ылтӑн маска» наградӑна тивӗҫнӗ. Ырӑ ӗҫ ырӑпа таврӑнать. Шупашкарти ҫамрӑк тухтӑрӑн проекчӗ ҫӗршыв президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫӗнӗ ҫурта тӑлӑх ачасене патшалӑх май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Ҫулсеренех ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерет. Федераци программипе килӗшӳллӗн паян Патӑрьел районӗнчи 11 тӑлӑх ҫамрӑк тата пӗр нумай ачаллӑ ҫемье хваттерлӗ пулчӗ. Ҫак хӗллехи илемлӗ те хӗвеллӗ кун кунта пуҫтарӑннисен пурнӑҫӗнче нумайлӑха асра юлӗ. Тахҫантанпах кӗтнӗ ӗмӗчӗ вӗсен тинех пурнӑҫланчӗ. Халӗ вӗсен кашнинех хӑйӗн кӗтесӗ пур. Хӑюпа ҫыхса илемлетнӗ ҫӑра уҫҫисене илсен хваттер хуҫисем тулли кӑмӑлпах хӑйсен пӳлӗмӗсене кӑтартма васкарӗҫ. Викторовсен нумай ачаллӑ ҫемйи виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттере куҫать. Вӗсем тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Ку пирӗн комната пулать. Кунта сан кровать тӑрать. Кунта ламан кровать пулать ӗнтӗ. Кунта сӗтел, сӗтел лартатпӑр. Кунта кантӑк ҫуттипе урок тума пулать. Ҫапла хӑш тӗлте мӗн лартассине Викторовсен ачисем шутласа хунӑ ӗнтӗ. Халиччен ялти пӗчӗк пӳртре пурӑннӑскерсем район центрӗнче вырнаҫнӑ ҫутӑ та хӑтлӑ хваттершӗн тем пекех хӗпӗртенӗ. Ку хваттерпе танлаштарсассӑн пирӗн маларах условисем тӑвӑртарахчӗ, тӑвӑртарах. Ҫавӑн пек, мӗншӗн тесессӗн ачасем выртакан пӳлӗмӗнче унта пирӗн икӗ хутлӑ яруслӑ кроватьсем тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнта компьютер сӗтелли те, компьютерӗсем те, сумкисем те урӑх тумалли те ҫавӑнта. Ҫавсемпе танлаштарсассӑн вӗсем ҫакӑн пек айӑккӑн ҫӳренӗ пулсассӑн паян вӗсем уже саркаланса утса ҫӳреме пултараҫҫӗ тесе шутласассӑнах савӑнӑҫӗ пысӑк. Викторовсен телейлӗ ҫемйипе танах тепӗр 11 тӑлӑх та паян хӑй савӑнӑҫне пытармарӗ. Елизавета Бакшаева ҫак кунччен кукамӑшӗ патӗнче пурӑннӑ. Шанчӑка ҫухатмасӑр чылай вӑхӑт ку саманта кӗтрӗмӗр тет пике. Пиччӗшӗпе кӳршӗлле пурӑнасси те савӑнтарнӑ ӑна. Ҫывӑх тӑванне те ҫак ҫуртра хваттер уйӑрса панӑ. Паянхи вӑхӑта тӑлӑх ачасем пур вӗсем 48. Кӑҫал эпир 11 ачине ҫакӑн пек хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтертӗмӗр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пилӗк ытларах ача ҫуратнӑ ҫемьесен шучӗ 18 ӗнтӗ. Вӗсенчен пӗр ҫемьене тоже ӗнтӗ паян хӑвӑр куртӑр хваттер ключне патӑмӑр. Ку программӑна эпир тепӗр ҫул та хутшӑнса сӗре пырасшӑн. Ҫывӑх ҫулсенче ҫак ыйтӑва район территоринче татса пӑрахасшӑн ӗнтӗ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре кӑҫал 176 тӑлӑха пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Кун валли федераци тата республика бюджетӗнчен 162 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Ҫитес ҫул Раҫҫейре ырӑ ӗҫ тӑвакансен волонтерсен ҫулталӑкӗ. Ҫамрӑксен йышӗнче те таврари ҫынсемшӗн тӑрӑшакан чылай. Вӗсем ыттисене йывӑр лару-тӑрура пулӑшаҫҫӗ, хӑрушлӑхран е вилӗмрен ҫӑлма та хатӗр. Патшалӑх кун пек хастарсене хавхалантарма тӑрӑшать. Шупашкарти ҫамрӑк тухтӑрӑн Екатерина Васильеван Чӑваш Енри юн донорӗсен проекчӗ Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Екатерина Васильева аслӑ шкул саккинченех юн парас ӗҫпе кӑсӑкланать. Халӗ вӑл Шупашкарти клиника центрӗнче терапевтра тӑрӑшать. Ҫав вӑхӑтрах ординатурӑра пӗлӳ пухать. Чӑваш Енри юн донорӗсем проектпа аслӑ тата вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан вӗренӳ заведенийӗсен ҫамрӑкӗсене ырӑ ӗҫ тума ытларах явӑҫтарасшӑн вӑл. Ҫавна май 2018-мӗш ҫулта юн паракан кунӗсем, пӗлӳ шайне ӳстерекен лекцисем, экскурсисем ирттересшӗн хӗр. Кун пирки вӑл наци библиотекине ҫавра сӗтеле килнӗ студентсене каласа пачӗ. Унсӑрӑн пуҫне тӗрлӗ видеороликсем хатӗрлесшӗн эпир донорсене вӗрентмешкӗн, мӗн тума кирлӗ ҫак донорство, мӗнле хатӗрленмелле, камӑн пама юрать юн, камӑн пама юрамасть. Питӗ тӗплӗн каласа парасшӑн, мӗншӗн тесессӗн донорӑн питӗ ҫирӗп сывлӑхлӑ пулмалла. Чӑваш Енре юн паракансен станцине кӑҫал 12 000 ытла ҫын килнӗ. Донорсем йышӗнче ытларах 35-40 ҫулхисем. Пӗр хут килсе курнисем тӑтӑшах ҫӳреме тытӑнаҫҫӗ. Кашнинчех малтан пӳрнерен юн парса тӗрӗслев тухмалла, унтан тухтӑрпа калаҫмалла. Пирӗн республикӑри юн паракан станци чи малтанах йывӑр аварисене лекнӗ ҫынсене пулӑшать, больницӑри йывӑр чирсемпе чирлекен ҫынсене. Донорсем юн пани вӗсемшӗн питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн сывлӑх сипленет. Эпир кунта вӗсене тӗрлӗ чир-чӗрсенчен анализ илетпӗр. Ҫав анализсене вӗсем пӗрмаях контролировать туса тӑма пултараҫҫӗ. 2018-мӗш ҫула Владимир Путин ырӑ ӗҫ тӑвакан хастарсен ҫулталӑкӗ тесе пӗлтернине Чӑваш Ен волонтерӗсем хӑпартланса йышӑнчӗҫ. Ӗҫлемелли чӑннипех те пайтах. Пирӗншӗн ку вӑл питӗ хаваслӑ пулӑм. Волонтерсем чӑннипех те вӑл уҫӑ кӑмӑллӑ, ырӑ чӗреллӗ ҫынсем. Ҫавӑнпа та вӗсене палӑртнӑ ҫулталӑк ӗнтӗ вӑл вӗсемшӗн те питӗ савӑнӑҫлӑ пулӗ. 2018-мӗш ҫул пирӗн волонтерсем валли те вӑл питӗ паллӑ ҫул пулӗ. Ҫакӑнта пирӗн питӗ пысӑк плансем. Пӗрремӗшӗ вӑл ӗнтӗ футбол чемпионатне ирттересси. Кунта эпир хулара та тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем пулса пулӗҫ пирӗн. Унсӑр пуҫне эпир тепӗр ҫул пирӗн Шупашкар хулин 500 ҫулне хатӗрлеме пуҫлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Алена Алексеева, Андрей Шоклев, Сергей Адушкин. Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрта иртнӗ ҫул «Экспресс бабушки» проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Калӑпӑр, нумай ачаллӑ амӑшӗн аптекӑна, лавккана е пасара тухса кӗмелле, тӗпренчӗкӗсене вара никампа та хӑварма май ҫук. Ҫакӑн пек чухне кирлӗ вӑхӑтра пӗр-пӗр кинемее чӗнсе илме пулать. Вӑл тӗпренчӗке йӑпатса вӑйӑсемпе илӗртӗ. Тӗп хулари халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центр ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак проекта ҫынсем питӗ ыйтнипе йӗркеленӗ. Кунта час-часах ачасем, пӗччен пӑхакан аннесем, чылай ачаллӑ ҫемьесем пулӑшу ыйтма килнӗ. Хӑшӗ-пӗрин ӗҫре юлма тивет е пӗр-пӗр ҫӗре кайса килмелле. Ачасене вара кампа хӑвармалла? Асанне-кукамайсем пулӑшма хатӗр. Паян килте пӗччен ларакан кинемейсем те чылай. Ҫавӑнпа центр ӗҫченӗсем вӗсене пулӑшу кирлӗ ҫемьесемпе паллаштарма шут тытнӑ. Проектра пирӗн нумай ачаллӑ ҫемьесем, инвалид ачасем пур ҫемьесем хутшӑнаҫҫӗ, студент ҫемйисем, 18-ра тултарайман семьяра мамӑсем пуррисем, ачасем ӗнтӗ ҫавсене пӗр ытларах ӗҫлетпӗр. Ҫак проекта ҫырнӑ чухне пирӗн ытларах ӗнтӗ эпир хамӑр опытран илтӗмӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑнах та центрта тӗрлӗрен ҫемьесем ӗҫлетпӗр эпир. Паянхи куна пирӗн 21 кукамай, экспресс кукамай, 25 семьяна мӗн тӑватпӑр ӗнтӗ, пулӑшатпӑр темелле. Кашни кинемее ҫемьене лекеймест. Малтан центрта ятарлӑ занятисене ҫӳремелле. Асанне-кукамайсем психологсемпе калаҫаҫҫӗ, тӗрлӗ ыйтусене хуравлаҫҫӗ. Кайран ватӑсене ҫемьесемпе паллаштараҫҫӗ. Ачасем кам патне туртӑнаҫҫӗ, ҫавна хӑвараҫҫӗ. Центра килекен кашни ватӑ вара ачапа мӗнле пӗр чӗлхе тупмаллине лайӑх пӗлет. Эп шкулта ӗҫленӗ учитель пулса. 45 ҫул ман педагогический стаж. Эп пенсие тухсан та ман чун ыратать, ачасем патнех туртӑнать. Ҫавӑнпа та эп шутларӑм ҫакӑнта килсен хамӑн кӑмӑла малалла ачасемпе ҫыхӑнтарма пулать. Ачасене пулӑшса, ачасем интересно, вӗсемпе ташлама, юрлама, кӗнекесем вулама. Ытларах ачасем халь мӗн тӑваҫҫӗ? Интересоваться тӑваҫҫӗ лепкӑпа, рисованипе. Эп тӑрӑшап пулӑшма. Чӑнах та, проект питӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе кайнӑ. Халӗ вара центрта пушӑ вӑхӑтра хайларакан ыттисене йывӑр вӑхӑтра пулӑшма хатӗр кинемейсене кӗтеҫҫӗ. Ачасемпе ларнӑшӑн укҫа памаҫҫӗ пулин те, ун вырӑнне вара савӑк кӑмӑл-туйӑм, интереслӗ вӑйӑсем, юрӑ-ташӑ, ырӑ кулӑ парнелеме хатӗр. Театр ӗҫченӗсемшӗн вӑл пысӑк награда, халӑх юратӑвӗ. Патшалӑх та сцена ӑстисене сумлӑ ятсемпе чыслӑ парнесем парса хисеп тӑвать. Театр аталанӑвӗшӗн пысӑк тӳпе хывнӑшӑн артистсене «Ылтӑн маска» ятарлӑ преми параҫҫӗ. Кӑҫал ӑна СССР халӑх артистки Вера Кузьмина тивӗҫрӗ. «Ылтӑн маска» театрта тӑрӑшакансем валли чи чаплӑ та хисеплӗ награда. Ӑна 1995-мӗш ҫулта пама пуҫланӑ. Кӑҫал Раҫҫейри театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗ ятарлӑ премие 12 ҫынна панӑ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ентеш, Чӑваш театрӗн ҫӑлтӑрӗ Вера Кузьмина. Чӑваш Енре те, ун тулашӗнче те ҫак ҫынна палламансем ҫук пулӗ. Паян та вӑл 94 ҫулта пулин те спектакльсенче вылять, обществӑлла ӗҫсенче хутшӑнать, ҫамрӑксене канаш парса хӑйӗн ырӑ тӗслӗхӗпе вӗрентсе пырать. Чӑн-чӑн артист пурнӑҫӗ вӑл шутсӑр йывӑр, мӗншӗн тесен кашни сӑнара, кашни сӑнарӑн чунне ӑнланса, чунне ҫав сцена ҫинче кӑтартма пӗлмелле. Кашни уйрӑхӑн сӑнар. Пӗр пек мар вӗт-ха вӗсем. Пӗр енчен вӑл, паллах, питӗ паха професси. Такам пурнӑҫӗпе те пурӑнса ирттерме тивет артистӑн. Ҫавӑнпа та эп хама питӗ телейлӗ тесе шутлатӑп. Кам кӑна пулман эпӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк артистсене ман питӗ сӗнес килет. Театра чунтан парса, чунтан юратса ӗҫлер. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Мускаври Кремле Раҫҫейӗн кашни кӗтесӗнчен ӑста юрлакан ачасем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пурте пӗрле вӗсем пин сасӑпа янракан ачасен хорне йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхи уяв концерчӗ раштав уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пулать. Чӑваш Ен ҫамрӑк юрӑҫисенчен унта Соловушка ушкӑн хутшӑнма хатӗрленет. Хӗллехи юмах концерта кашни регионтан ӑста юрлакансене пуҫтараҫҫӗ. Чӑваш Енрен Шупашкарти пиллӗкмӗш музыка шкулӗнче вӗренекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Халӗ ачасем кашни пушӑ вӑхӑта репетицисенче ирттереҫҫӗ. Соловушка ушкӑнран хальлӗхе сакӑр ача ҫеҫ суйласа илнӗ-ха. Тепӗр иккӗшӗ тӗрлӗ районсенчен килмелле. Ачасене инҫе ҫула илсе каякан Соловушки хорӑн илемлӗх ертӳҫи Александра Васильева пысӑк ушкӑнра мӗнле юрламалли вӑрттӑнлӑхсене уҫса парать, тӗрӗс сасӑ кӑларма вӗрентет. Ҫак ачасем пысӑк уявсенче пӗрремӗш хут хутшӑнмаҫҫӗ. Вӗсем Сочире Олимп вӑййисем вӗҫленнӗ ҫӗрте пӗлтӗрхи Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче вӑрҫӑ вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятире пултарулӑхне кӑтартнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ Раҫҫейри ачасен хорӗн солисчӗсем пулса тӑнӑ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Шупашкарти Калинин район администрацийӗ Ҫӗнӗ ҫул уявӗ умӗн тӗрлӗ конкурссем, фестивальсемпе акцисем йӗркелет. Унта хӗрарӑмсен канашӗ те хастар хутшӑнать. Хальхинче те этемлӗхӗн черченке пайӗ ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ ачасем валли ыркӑмӑллӑх елки йӗркелерӗ. Калинин районӗнчи ача-пӑча пултарулӑх центрӗнче иртнӗ уява пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Ыркӑмӑллӑх елкине тӗп хулари Калинин районӗн администрацийӗ ҫумӗнчи хӗрарӑмсен канашӗ пӗрре мар йӗркелет. Унта арҫын ачасемпе хӗр пӗрчисем хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул ҫитессе вӗсем яланах чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Кашни ҫулах шӑпӑрлансем патне пылак кучченеҫпе, тӗрлӗ теттепе Хӗл Мучипе Юрпике килет-ҫке. Шур сухал хальхинче те кашни ачан ӗмӗчӗпе шухӑшне итлерӗ, вӗсене пурне те ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫлама шантарчӗ. Ку елка пирӗн кашни ҫулах иртет пирӗн центрта. Хамӑрӑн педагогсем, ҫакӑнта ӗҫлекен педагогсем артист пулса ачасене юмах тӗнчине кӗртсе ӳкереҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ачасем ку елкӑра савӑннисӗр пуҫне пирӗн интерактивлӑ вӑйӑсем витӗр тухаҫҫӗ. Елка пӗтнӗ хыҫҫӑн кашнинчех кашни ҫул ачасене хаклӑ парнесем паратпӑр, ҫӗнӗ ҫул парнисене парса чыслатпӑр. Ку елкӑна ӗнтӗ пирӗн тӑлӑха юлнӑ ачасем килеҫҫӗ. Ача-пӑча социаллӑ центр ярать ку ачасене пирӗн патна ҫакӑнта. Ачасем уявра хӑйсене асамлӑха лекнинех туйрӗҫ, юрӑ юрласа, сӑвӑ каласа савӑнчӗҫ. Ыркӑмӑллӑ ҫынсем вӗсем валли ятарласа парнесем хатӗрленӗ. Кучченеҫпе теттесене хитре курупкасене вырнаҫтарса чӑрӑш айне хунӑ. Хӗрарӑмсен канашӗ ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ ачасене малашне те хавхалантарса пырӗ. Вӗсен тӗп тивӗҫӗ – пулас ӑрӑва ырӑ кӑмӑллӑ та ӗҫчен пулма вӗрентесси, пӗчӗкскерсене телей те савӑнӑҫ парнелесси. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла ҫыхӑну тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхпе паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлар. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет килте те, ӗҫре те, транспортра та. Теле2 компани пулӑшнипе халӗ эсир кирек ӑҫта та ҫыхӑнусӑр юлмӑр. Унпа Чӑваш Енри кашни кӗтесрех усӑ кураҫҫӗ. Хыпарсен уҫлӑхне тата та сарас, лайӑхлатас тесе компани пысӑк аталану ҫулӗ ҫине тухать. Всего за год объем интернета. Кӑҫал Теле2 ҫыхӑнун интернет калӑпӑшӗ Чӑваш Енре пилӗк хут ӳсрӗ. Кӗсье телефонӗнчен интернета тухакансен шучӗ вара 64 процентпа танлашать. Эпир сӑнанӑ тӑрӑх, клиентсем пиртен ҫӗнӗ тарифсем ҫеҫ кӗтмеҫҫӗ. Ҫынсене меллӗ цифра сервисӗсем те кирлӗ. Малашнехи ун аталанӑвне эпир пӑхса хунӑ ӗнтӗ. Йӑла тӑрӑх ҫулталӑк вӗҫленсен ҫитӗнӳсене палӑртмалла. Компанин вара чӑнах та усӑллӑ, пӗлтерӗшлӗ проектсем сахал мар. 2017-мӗш ҫулта Теле2 компани ӗҫ йӗркине тата тариф линине улӑштарнӑ. Цифра мелӗпе ӗҫлекен ҫӑмӑллӑхсем те чылай. Регион стал Регионта укҫа-тенкӗ енчен пысӑк пулӑшу пулчӗ. Ҫавна май эпир ЛТЭ база станцийӗсене икӗ хут ӳстертӗмӗр. Проектпа кӑҫал ҫулла ӗҫлеме пуҫланӑ. Халӗ ӗнтӗ вӑл вӗҫленнипе пӗрех. Республикӑра Теле2 сӗнекен ҫыхӑнупа усӑ куракансен шучӗ кӑҫал тата 39% ӳснӗ. Ку ӗнтӗ чи малтанах Теле2 шанчӑклӑ мобильлӗ ҫыхӑну пулнине тепӗр хут ҫирӗплетет.